Mikk Rent on selline tulemus, täna võitlesite kõvasti, aga midagi ei puudu, oskad sa praegu vahetad pärast mängu öelda ka millest täpselt? Ma küllaki võrdne mäng oli, et algus oli Flora üle natuke, esimese 20 minuti jooksul oli palju võimalusi, aga siis me tulime mängu sisse, hiigistasime, teine pool aeg Flora langes alla poole, palju oli ehkki rohkem meie käes, siis kiire värava teise poole algus võibolla natuke rikkus meie mängu ära, aga võimalus, et meil lõpus oli, tundus, et tõmbas kaitsemänge käega ära joonel palli seal lõpus, et aga noh, kahjuks, nüüd on 9 punkti vahe, nüüd on juba raske. Kas jäi teil ikkagi natukene selles plaanis ka värskusest puudu, et oli teil ju tegelikult ainult üks vahetusmees sisse tuua, et meeskonna seis selles osas praegu on natuke keeruline? Ei, seda ma ei usu, et ma arvan, et näitsin, et meil lõpus oli veel võimalusi ja võimalusi, me jõudsime, et ma arvan, et selle ei oleks midagi aidanud kui värsked mäng, et ma arvan, et me olime tublid, võitlesime lõpuni ja kahjuks ei saa värav võimata nüüd. Mängulises plaanis, nagu sa ütlesid, võite täna selles osas vähemalt rahul olla, et ega te Florale alla milleski ei jäänud. Eriti just esimene poole aeg tundus, et kuigi kohati Flora surustid kaitsesse, siis te ikkagi suutsite päris hästi tulla ka vasturünnakutesse ja ka realiseerida. Jah, sellega ma olen nõus, et kindlasti siin staadionil on väga mängida väga head tingimused, et Eestis paremaks on meil lähe täna palju publikud ka, aitäh kõigile, kes tulid ja järgmine mäng paremini. See Märk Väljak tegi kõmest päris tempokaks selle tänase mängu. Jah, et see on juba päris algpalli moodi, et pall liigub kiirelt ja võitlused olukorrad ja väga mõnus. Aitäh. Olgu, aitäh sulle.